Jalaak. Kama' ta naq nokojala laa'o waraq qawa' Antoy sa' rilob'aal nanye, Li moko kama'anin ta inpe yaal qawa' Antoy. Ma yaal malaj ink'a'? Eh, naq xoohixk'e chaq sa' k'anjel wank k'a' b'ar ko' qawa' Marcos. Wank qawa' Marcos naq xkil ok jalet kiwank bare ut xkoho pe yaal wank wank naq wankeb' li xtaqlankil. Okan sa' k'anjel, k'a' ninnaw chan kin'eb' re porque laa'in maji' tinnaw k'iro a'an. Inyalaq xsumenkil porque moko nannaw ta k'a' xyaalal a'an li nikine'xxaqab' wi' yal xinyal. Porque laa'in aj kalajenaq taawil. Ah, pero moko nanye ta naq tinwulaq chi kama'in, naq xinwan chaq aran, tz'aj chaq iwu, chu chaq iwu, pe'yaal? Wankeb' a qana' neke'xye anaqwan, Oh, k'otul mas mas aj kalajenaq inqawa'chin, jo'kan naq ink'a' mas sa inch'ool rik'in. Yaal ajwi' neke'xye. Ma yaal neke'xye malaj moko yaal neke'xye? Yaal neke'xye, puro ma chu ta li ha' chanko laa'o, puro q'uq'uq'uq'u naq xkoho jun tamb'aq xqakux. Pero naq xooxk'e chaq li vuelt, ma sunun chik. Ma sunun chik naq ajk'e chaq li vuelt sa' quuj. Pues, qak'ulub' ajwi' tana naq neke'xb'aanu li qana' chi kama'in, b'an anaqwan warin aajunes chi pank, waran k'anab' warin taachura tz'ak a'an maraj chi pank aajunes b'aleeq wi' sa' wis a'in, us b'aleeq taarib' qak'ulub' naq twe'xtaqla chi wark chu li tz'ak pe'yaal. Porque yaal ajwi' neke'xye naq ch'am iqu, chuy qu. Yab'an naq yooko xketb'al moko chu ta sununk. Tz'aqal a'in toj a'in nak'ojob'ank inch'ool naq nokookokla, k'a' tk'ojob' wi' qach'ool xsachb'al qib' yooko. Ex was wiitz'in, wiib' chi kok' teelom ch'a'aj xk'iiresinkil. Jo'kan naq sa' li kutan a'in chiru li q'elaakil a'in malaj xe'xmaatani li kub'iha', Ex was wiitz'in, anajwan ilomaqeb'. Wan jun xnimal eerilom. Yab'am eeruch'aaj taab'ayaq rab'inkil tz'aqal jar q'e naq neke'xb'oq chaq amama'an. B'aj ta chi xaamare chankat, maak'a' naq ye moko nikink'oxlak ta. Yaal. Eh. Porque wank sut naq jwal ch'a'aj nokoxikanaaq wi' xiikil naq noko'ok chi q'oyok, tz'aqal ma nanch'iile ta wi' xk'eeb'al xtz'aq. Hehe', tk'anjelaq aawe moqon. Hehe', tk'anjelaq. Kama' kixye li raatin li Qawa' Dios xqab'i. Anaqwan loq' aa'oor, wanq chakux, wanq ta sa' aawe, Ink'a' ninnaw wanq ta chiru laaxik. B'ar taachik ink'a' ninnaw wanq ta, ink'a' ninnaw wanq ta cho'q xchapb'al aawismal, wanq ta chawuq' re aamatq'ab'. Bueno, pero wi xwulak li hoonal naq taayoq'i sa' sulul, chawilaq ta chik aawib'. Chawilaq chik aawib'. Porque naq wank qa'oor nekeril, Wi yalaq aatz'ajni tiru. Sa' aawe wi wanq li oor, yal mesmotqat rik'in sepi. Porque si ink'a' nakach'aj ajwi' ru oor a'an, ch'ina'us ilb'al naq wank sa' aawe nalemb'ak naq inkatse'ek. Pero wi ink'a' nakach'aj ru, k'aru tk'ul? Ma tmoyq ru? Ani nab'aanunk re naq amoy ru? Laa'o ajwi' ink'a' naqanaw xsaab'esinkil li oor, pe'yaal? Jo'kan li K'ul li k'uula'al rik'in li Qawa' Jesus, a'an jun oor. Jo'kan naq xinye eere, chan Qawa' Jesus, ma kach'in ta li na'ajej wan le' wi ta raj ink'a' xinye eere, jo'kan naq teech'aj eerib', te ch'ajob'resinb'il texkanaaq, wan jun eena'aj sa' choxa kawresinb'il. Pero wi ink'a' naqasaab'es arin sa' ruuchich'och', yal tqab'i resil li jun Qajixik sa' choxa, taawaj taak'ixik, pero ink'a' nakasaab'es aawib'. Tatkanaaq ajwi' arin taawab'i. Kama' xinye, ma sant kichik awinq a'an? Maajun li sant. Chinanye xyaalalil moko santin ta. Yab'at toj eek'alej chi b'ayaq wanko. Naq xinwank chaq laa'in toj saajin chaq sa' linyu'am, wa chik ak wank ajwi' chaq inqana'. tz'aqal wi ink'ulub' ta wixaqil, chankin ra wixaqil, pues qatojaar ja'ani, chankin. Sachsookin taawil. Porque moko moko tiik ta iru link'a'uxl taawil, pues yaal, xin'ok tz'ajninkil li kub'iha' li Santil Musiq'ej. Jalan chik ah tz'aqal ink'ulub' raj awale' naq anwil awe chi chak' cho rismal, chankin. K'a' tiru yal a'in ajwi' xinchak'ab'an rismal. Wi taawaj naq ch'ina'usaq eerilb'al, yiib'omaq eerib' kama' taaga ixqa'al anaqwan, taawil jun ixqa'al lemtz tz'aqal b'eyaal. Chi ma ta xnaq'i ru lemtz, lem ka'aj chi ma taawil aawib' chi sa' naqab'eek, atawal ru naqab'e chi naheelank tz'aqal a'an Sachso'ko. Ut wank wa chik wi aq ink'a' naqakuy rilb'al, ma ta chik naq xe'wank qalal qak'ajol kama' anaqwan xiikil chi sununkil b'an iqu, chan sa' raatin li qaYos, loq' a maak'a' naq tye pero kiwank xb'aanunkil cha, cha'o pero wi wa'ajwi' qu sununk ut qana'leb' tik ink'a' naqk'e. Xiikilo chi kaqal chi ataw, yatak'an ok ye xqas qiitz'in. Ah, nimla sahil ch'oolejil cho'q eere. Cherilaq b'i eerib' sa' junaq chik li hoonal. Wiib' oxib' chik naqawotz, moko yal re ta naq nakootz'eqin chi aatin, chi moko yal re ta naq taqatz'eqtaana junaq ink'a'. Kama' xinye eere, laa'in xinwank chaq sa' xb'ajelal inna'leb'. Xwas wiitz'in, xinwank ajwi' chi tolto sa' sulul, neke'b'ut'nakje' ta chaq li utz' sa' we aran. Pero moko chi sa' ta tinkamq, tento naq qajal ajwi' li qa', chan xerab'i. Tento toojalo'q ajwi'. Tento naq tqajal ajwi' li qawanjik pe'yaal. Junelik tawanqo sa' li qamayiril na'leb' kama' kixye sa' li Ezequiel, Twisi li xkawil eejolom, texint'aqresi rik'in li ha', q'unaq chik, q'unaqex chik, q'un chi leech'ool, sa chi texwanq, chan. Pero wi maak'a' sahil wank, wi yach'epolo qib', yatak'aloq wi. Ex was wiitz'in, jilonb'il chaq anaqwan, qab'anyoxiiq re li Qawa' Dios sa' li hoonal anaqwan laa'ex lix cheekelal li Iglesia, laa'ex k'a' ninnaw k'a' chik ru ma ikanb'ej, ma chan ru naq wankex moko nannaw ta, pero jilonqex chaq xetzoleb' xek'uleb' li kok'al a'in, a'anaqeb' ta chik ru li k'anjel te'tiqo'q moqon Laa'o yaq' aj sutq'iik aj chik qe, yach'en maak'a' ya nakooparpotje' aj chik, ab'aneb' chik a kok' a'in toj chalkeb' re li xyu'am. Jo'kan naq chi jo'ka'in taaqab'anyoxi li raatin li Qaawa' Yos jo' ajwi' li kub'iha' xe'xb'aatani sa' li hoonal a'in eb' li jun sumal li wankeb' arin. Ab'anan xb'een xb'een jo' nekenaw chi yaal arin, laa'ex li komonex li wahikex, k'ayinaq mare chan ta wi' ru ma asb'ejex, ma chan chik ru leewanjik, pero jilon chaq sa' li hoonal a'in taaqaq'axtasi re Qawa' Dios eb' a wiib' chi kok' teelom a'in. Ah, Qaawa' taxaq che'iloq re ut laa'o ajwi', Qaawa' taxaq chi'iloq qe. Wank xaq hoonal xqanaw li wank, wank xaq hoonal ink'a' nayot'e'k qach'ool, naraho'k qach'ool, pero took'ulunq arin sa' xk'ab'a' li Yuwa'b'ej, li K'ajolb'ej, ex was wiitz'in. Chi jo'ka'in tootijoq ut eb' ajwi' li kok'al wankeb' arin qab'anyoxiiq re li Qawa' Dios. Dios taxaq che'iloq re, toxik chi elajink chi jo'ka'in. B'antiox aawe at qaChoxahil Yuwa', naqapatz' naqajultika chawe chawat Qaawa'. Osob'tesinb'ilaqeb' aab'aan ak jo'k'a'in awa'. Waayikeb' laj k'anjel chawu, wankeb' qaministro, wankeb' li misionero, wankeb' ab'an wankeb' chi xkomon laj k'iila k'anjel. Neke'xmaatani jun ak' wank, ak' ch'oolej, ak' sumwank. Ink'a' taxaq choohakanab' chiqajunilo sa' xmajelal qana'leb', sa' xyib'al li ru qab'aanuhom, Qaawa'. At qaDios, Santil Musiq'ej, osob'tesinb'ilaqeb' a kok' a'in. Li na'b'ej yuwa'b'ej li wankeb' arin. Qaawa' li Dios, chawilaqeb' at inyuwa' xk'iresinkileb' a kok' a'in, jwal naq ch'a'ajki xaq rib' awa'. Pero moko tqaxib'e ta qib' xb'aan naq aawik'in wan li qayu'am, at Qaawa'. Osob'tesinb'ilaqeb' a'in, at Qaawa'. Hulaj hulaj yooqeb' chi k'iik sa' laawochoch chi rub'el li xnimal aarahom ut rub'el ajwi' li xnimal aawa'b'ejihom. At qaDios, Santil Musiq'ej, chatkub'eeq sa' xb'eeneb' chi rochb'eeninkil, chatkanaaq, at Qaawa', sa' li ochoch a'in. Chawilaqeb' li na'b'ej yuwa'b'ej, chan ru neke'xkawresi li xyu'ameb', chan ru neke'xb'eresi rib' sa' xwanjikeb'. Qaawa' li Dios, naqapatz' aawe sa' li hoonal a'in, Qaawa'. Ab'anan, at inDios, sa' li hoonal anaqwan, neke'xyoxi chawe chawu anaqwan, at Qaawa', li xkawilal li xch'ooleb' re naq te'xb'eresi rib' sa' xyu'am wankeb'. Qaawa', osob'tesinb'ilaqeb' amaan wahikeb' chawe chawu, at Qaawa'. Anaqwan, at Qaawa' li Dios, relik chi yaal nakawaatina li qach'ool ut nakatoch' ajwi' qach'ool. Wan ta xaqonal Qaawa' xqanaw wan, wan xaqonal ink'a' Qaawa'. Ab'anan laa'at taxaq chatk'utuq ib'e chiqu. Ut laa'at aj tawi' chak'ameb' xb'e a'in, at Qaawa', maakanab'eb' xaq xjunes awa'. Mare wan hoonal neke'yot'e, neke'raho' xch'ooleb'. A'alal k'ajolb'ej a'in xe'xmaatani wank sa' ruchich'och' jwal kaw jwal ch'a'aj xk'iresinkileb'. Ab'anan, Qaawa', chawileb' chatenq'aaqeb' wankeb' laj k'iila k'anjel arin. Osob'tesinb'ilaqeb' aab'aan, at Qaawa' li Dios. B'antiox aawe, at Qaawa', chawab'i taxaq xtijeb', chiwulaq taxaq.